Дедига хаьттинера бах, Дала даржехь лакхавоккхийла, къонахчун ша къонах вуй муха хуур ду аьлла. Аллаху акбар! Ма чӀогӀа къамел ду, хаьий шуна иза. Деца элира бах, шех кхаьллича воцуш, и къамел деш валахь, ша къонах вуй хуур ду цунна. ЧӀогӀа къамел ду и. Дала бах Къуръан чохь: «يقولون», оцу мунафикъ нах бац, «يقولون», цара къамел до хьуна бах, «بأفواههم», шайн багаца. Цара олу бах, шайн маттаца цара олу бах, «ما ليس في قلوبهم», шайн даг чохь доцург. Мунафикъ нах буй цара бах, оха иман диллина бах цара. Иман диллина бац уьш. Шайх кхаьчна бу-кх уьш. Шайн даг чохь доцург дуй, шаьш дина бохуш. Деца муха боху, къонахчун ша къонах вуй муха хуур ду хьуна аьлча, шех кхаьллича воцуш, и къамел деш валахь, тӀаккха хуур ду цунна ша къонах вуй аьлла. ЧӀогӀа аьлла, аьлла деца иза. Дала даржехь лакхавоккхийла. Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хьадис ду хӀара: «أخوف ما أخاف على أمتي». Уггаре чӀогӀа шен умматана тӀехь ша кхоьруш волу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, шен умматана тӀехь ша кхоьруш волу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, «منافق», мунафикъ стаг ву хьуна бах, «عليم اللسان», мотт говза а болуш волу. Мотт говза а болуш волу. Мотт буй цуьнан, Ӏилма долуш бу цуьнан мотт. Говза бу цуьнан мотт. Говза къамел до цо. Говза дуьйцу цо. Хьийзадеш, дӀахьийзадеш. Хаза дуьйцу цо. Хаза дуьйцу цо, говза дуьйцу цо. Ну, мила ву? Лицемер ву. Лицемер ву. Шен даг чохь доцург дуьйцуш ву-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано муха бах? И къонах бах. ЧӀогӀа опасный хир ву-кх шен умматана бах. Ойла ца бел. Оцу веза хилла Дала ша къонахий дойла вай.